Jangan lupa like, comment, and subscribe Ranting Tallo Jaya. Jajansa Sudut Merah. Jajansa Sudut Merah, babak pertama selesai. Babak kedua selesai. Babak ketiga dimulai.